Ligadu ho kazu ne'ebé maka kolega Adrovaldo hanesan vítima hetan agresaun fíziku husi oknum PNTL na'in lima ne'ebé halo agresaun fíziku ba kolega Adrovaldo iha dia 15 fulan ida-ne'e, iha semana kotuk liubá. Tanba ne'e hakarak informa ba públiku ligadu ho kazu refere, atu nune'e bele mós akompaña prosesu ida ne'ebé agora daudaun ita la'o ona, ka ita submete ona ba iha parte kompetente ka relevante sira. Entaun, atu públiku hatene di'ak liután, ha'u fó ba kolega Adrovaldo para atu bele konta ka introdús kronolojia sira ne'ebé iha altura ne'ebá hetan agresaun fíziku husi oknum PNTL na'in lima refere. Tanba ita la aseita, ita la konkorda ho inkapasidade oknum PNTL nian ne'ebé halo ba sidadaun iha rai ida-ne'e. Tanba ita presiza de'it PNTL nia profisionalidade atu bele atua tuir regra, tuir lei sira ne'ebé vigora iha ita-nia estadu. Bele, halo. Boa tarde ba ita hotu, ba mós públiku, ba mós ba diáspora, maluk timoroan sira ne'ebé mak iha rai-li'ur, daudaun ne'e akompaña hela prosesu ida-ne'e la'o hela. Kronolojia ne'e hanesan ne'e, iha dia 15 kalan, ha'u alin ho tan primu na'in-rua, ami bá tuur iha Palásiu Governu oin, mais ou menus tuku 8 ba tuku 9 mak ami husi ami tun mai, bá tuur iha Palásiu Governu oin. Problema ne'e akontese iha jam 11, depois de lori ha'u-nia parseiru servisu fatin ba iha uma, ha'u to'o fali bá, ha'u to'o fali bá, sira dudu motór ne'e bá tiha ona iha estrada ninin. Entaun, ha'u rasik mak husu, ha'u dehan lisensa, ha'u bele konversa ho ita-boot sira ka lae. Sira dehan bele. Oke, entaun ha'u ko'alia. Ha'u ko'alia dehan ita-boot sira-nia servisu hanesan saida. Sira dehan ami polísia patrulla postu Vera Cruz nian. Entaun husi ida-ne'e sira dudu motór bá, sira husu dehan xave iha ne'ebé. Entaun ha'u husu sira, se ita-boot sira tránzitu, entaun fó xave, mas se la'ós tránzitu, ha'u sei la fó xave ita-boot sira. Tanba ko'alia kona-ba atu foti transporte públiku, kona-ba tratamentu públiku nian, ami hatene katak PNTL ne'e só úniku iha tránzitu de'it mak halo servisu hanesan ne'e. Entaun sira dehan lae, ba kantor polísia mak ita ko'alia. Entaun, ha'u hatán ba sira katak, se ita-boot sira foti motór obriga de'it, motór bele foti bá, mas xave ha'u la fó ba ita-boot sira. Ha'u dehan razaun saida mak ita-boot sira foti, sira hatete katak tanba asesóriu espellu mak laiha. Maibé ha'u husu fali nia razaun katak ita-boot sira bele hatete tanba saida mak motór ne'e para iha fatin de'it. Ami para fatin, ami la halo movimentu, mas ita-boot sira foti de'it. Entaun maun ida mak hatete, maun polísia oknum ida hatete ba ha'u katak, oh, ida-ne'e kontra ona lei. Entaun ha'u husu, lei karik regulamentu ida ne'ebé mak ita-boot sira dehan ami kontra karik, ami la halo movimentu, motór para fatin de'it, mas ita-boot bele foti de'it motór. Sira lae, bá iha kantor polísia, iha postu mak ita-boot sira tuir investigasaun. Entaun, komesa ne'e, sira dudu ona motór ne'e ba estrada ibun, sira dudu bá, hotu bá to'o estrada ibun, sira lori motór ne'e bá ona, motór ida primu nian ne'e bá ona, mak ha'u rasik mak ko'alia tuir, ha'u ko'alia tuir ba maun polísia na'in-rua ne'e, maun polísia na'in-rua ne'e, ha'u hatete ba hanesan ne'e. Se ita-boot sira hanesan polísia, mak tilan tiha motór, depois mak atu lori ba iha postu mak la uza kapasete ne'e, sé mak atu tilan fali ita-boot sira. Tanba iha ne'ebá, momentu ne'ebá se sira mak tula de'it ho kareta, ha'u la iha direitu atu ko'alia. Tanba ne'e PNTL nia servisu. Ne'e liuliu ba iha sira ne'ebé mak halo ne'e sira servisu, ha'u la iha direitu atu ko'alia. Mas sira tuur de'it motór leten, hanesan baibain ita transporta hela motór, maibé la uza kapasete, ha'u hasai de'it ida-ne'e mak ha'u-nia sala. Entaun, sira na'in hira tun mai. Sira na'in hira, na'in lima tun mai, bá ko'alia ho ha'u dehan, hodi hatete katak, oh, ó ne'e UTL nia ema. Entaun ha'u dehan lae, ha'u la sala buat ida. Depois sira baku iha ha'u-nia hirus-matan, rasta ha'u, ha'u-nia mortel, sira rasta kotu tiha, mortel úniku ida ne'ebé mak ha'u uza, ha'u foin uza fali kalan ne'e, depois sira dada kotu tiha. Entaun ha'u sente ida-ne'e hanesan presaun ida mai ha'u, tanba ha'u la sala buat ida, ha'u ko'alia de'it ho sira. Hotu sira rasta ona ha'u ba kareta laran mak ha'u-nia alin rasik, ha'u-nia alin ketiga, nia tuur hela liman karuk, nia hamriik tiha mai nia husu: Maun, ha'u-nia maun sala saida? Ko'alia de'it, tanba ami la halo krime ne'e. Ó nonook ida mak ó hotu. Entaun sira simu alin, rasta nia jaket, nia nakles tiha, depois tuku tama tiha alin nia kanuru laran. Entaun ha'u hatete ba nia hanesan ne'e: Alin, la buat ida, ne'e mane, konsekuénsia mane, ita la halo problema ne'e ita bá de'it. Entaun alin husu nonook sa'e tuirmai kareta laran, depois to'o kareta laran, sira tama tama, tebe tama, sira hatete katak ami mak komprende liu situasaun rai-laran. Ha'u la ko'alia buat ida. Ba pesoál ha'u-nia observasaun, loos duni katak PNTL mak hatene seguransa, mas nunka mais atua ema ida ne'ebé mak ko'alia de'it, uza fali agresaun ruma, agresaun ne'ebé mak uza fíziku. Momentu ne'ebá ne'e ami la halo buat ida. Ko'alia hasoru de'it mak ida-ne'e mak ha'u-nia sala, ha'u alin nia sala. Depois sira lori ami postu Vera Cruz, bá to'o ne'ebá sira hatete katak ó mak durante ne'e ami buka. No ó mak hatete katak ami ne'e mak polísia, sé mak beik-teen. Agora mak ó foin hatete ami ne'e beik-teen. Entaun tun bá, ha'u tun tiha husi kareta, alin mós tun husi kareta, sira hakarak ami rua jalan beibeik, alin la'o husi kotuk, ha'u la'o husi oin, la'o 3 metros hanesan ne'e, maun polísia ida kondutór lori kareta ne'e mak halai mai, kalau nervozu, dia tebe iha ha'u-nia liman kabun laran. Depois, iha tempu mak hanesan ida halai husi kotuk kedas. Tebe langsung ha'u-nia kotuk laran, ida-ne'e mak ha'u hakilar. Ha'u hakilar katak, ai. Sira hatete katak, ó mak durante ne'e polísia beik-te'in, hanesan ne'e, sema hanesan ne'e, ha'u rasik hatán ba sira dehan lae. Tanba ha'u-nia família lubuk ida mós instituisaun PNTL laran. Ami kontribui hela ba PNTL. Depois, ya, ba investigasaun mak ko'alia. Depois ba to'o investigasaun, ne'ebá sira ko'alia katak ami na'in-rua ka ha'u la halo kooperasaun ho sira ne'e mak sira lori mai ne'ebá. Kalan ne'ebá atu sela, maibé ho komunikasaun ne'ebé mak ami ko'alia ba sira, sira la konsege, tama ami rua alin ba sela. Depois husik fali ami rua alin iha kantor polísia oin, ami rua iha Caicoli ne'e, la'o ain fila fali Palásiu Governu, mak foti fali motór, ami rua bá fali kamiaun. Kuandu ne'e, iha kanek ne'ebé mak daudaun ha'u sente moras hela to'o agora, dala ruma, ita kuandu sei hadeer, ha'u kuandu sei hadeer, ha'u viran ba mai, ha'u sente husi parte karuk nian ne'e, ha'u labele uza toba. Ita la toba dukur tiha mak entaun ha'u la hatene an, entaun bele duir. To'o ha'u-nia garganta ne'e mós, iha ne'e, ha'u la hatene maun polísia sira halo nusá mak ne'e, ema normál ne'e nia garganta halai lurus hanesan ne'e, ha'u-nian sira halo nusá mak ne'e, kleur hela hanesan ne'e. Tanba ha'u bá iha hasai resis, ida-ne'e mak konsekuénsia la hatene kala. Ha'u ko'alia buat ida ne'ebé mak ita halo kanek loos sira, ne'e mak sira kala mai proyek lixu kawan hanesan ne'e, liuliu oknum PNTL na'in-lima. No sira temi mós dehan ita-boot demonstrante ida universitáriu beik-te'in. Entaun, ha'u sente katak sira iha ódiu no vingansa ruma mai ha'u durante ne'e. Só ke iha momentu dia 15 kalan jam 11 ne'e sira sente hanesan oportunidade ida ba sira para aproveita momentu ida-ne'e. Ha'u la iha intensaun instituisaun PNTL, mas ha'u iha hanoin ida ne'ebé mak hakarak atu ko'alia ba públiku katak PNTL na'in-lima ida ne'ebé mak baku ha'u ne'e baku ódiu. Ne'ebé ha'u hanoin hanesan ne'e, prosesu ida ne'ebé mak, prosesu ne'e agora la'o hela, ohin, dia 20, ha'u portavós EUTL, inklui ho kolega João, no alin, ami na'in-rua mak vítima. Ami halo karta ida, hato'o ona ba iha Komandu Jerál PNTL, inklui mós ba iha PDHJ, ba Ministériu Públiku, Ministériu Interiór, inklui mós Parlamentu Nasionál, iha dia 20, no aban ami sei hatama tan karta ba iha NGO sira, ba iha AJAR, ba iha FONGTIL, no mós ba iha PCIC. Se posivel ami hatama hotu kedas, tanba ha'u la'ós ema kriminozu, ita bele halo provas, ha'u ema Viqueque, postu Uatulari, suku Makadiki nian, ita bele halo provas. Uitoan de'it ha'u-nia naran, ha'u-nia família dedika ha'u nunka mais soe mutua, nunka mais soe problema. Ne'ebé, ha'u ema sente la sala, ha'u ko'alia ha'u-nia fuan sente triste tanba ha'u ko'alia de'it to'o maun sira ida-ne'e mak ha'u-nia sala de'it mak ha'u sente la simu. Ne'ebé ha'u sei prosesa tuir baze legál ne'ebé mak iha. Ha'u la iha ódiu no vingansa ruma ho PNTL, maibé ba PNTL na'in-lima ne'ebé mak baku ha'u, iha ne'ebá ita sei sonu prosesu ne'ebé mak tuir dalan legál. Ha'u hanoin hanesan ne'e, tuirmai ha'u sei fó fali ba portavós EUTL atu nune'e bele esklarese, tanba saida mak sira bele baku ha'u no temi fali, ho demonstrante, ho EUTL nia ema, tanba saida mak sira temi, ha'u sei fó fali tempu ba kolega portavós EUTL. Ha'u hanoin ligadu ho kazu ne'e maka kolega aprezenta, ne'e kronolojia sira. Entaun, ita hatene katak PNTL ne'e seguransa interna, ne'ebé atu asegura sidadaun iha ita-nia rai ida. Ho sira-nia moto katak proteje no servir. Proteger e servir. Agora, ita atu proteje sidadaun, ita fila ita halo fali agresaun ba sidadaun. Entaun, ida-ne'e maka ami la konkorda. Depois, iha momentu ne'ebá, temi tan katak kolega ne'e nu'udar demonstrante EUTL nian. Agora, kazu demonstrasaun ne'e la iha relasaun ho saida maka kolega halo. Maibé ida-ne'e sira atua la tuir regra. Entaun, polísia sira presiza halo atuasaun ba kualkér kazu sira, kualkér konflitu sira, ne'e tenke atua tuir regra. Kuantu mais ida-ne'e mak nia la halo konflitu, nia la halo kazu ruma, nia la halo agresaun hasoru PNTL. Sira atua tuir sira-nia vontade, tuir sira-nia gostu. Entaun, ida-ne'e hanesan sidadaun ita la konkorda. Depois temi tan EUTL. Entaun, EUTL ninia relasaun iha momentu ne'ebá ne'e la'ós ho PNTL. EUTL ne'e la iha vingansa, la iha ódiu, la rai ódiu ba PNTL. Inklui demonstrante hotu ne'ebé halo asaun hasoru Parlamentu Nasionál. Maibé PNTL sira halo ne'e, oknum na'in-lima, liuliu oknum na'in-lima. Ita bele hatete katak oknum na'in-lima ne'e, sira dehan katak ó ne'e uluk imi dehan ami SMA, memang imi SMA duni. Oknum na'in-lima ne'e la iha kapasidade, inkapasidade duni, sira atua sidadaun tuir sira-nia gostu. Entaun PNTL presiza iha koñesimentu, presiza kapasidade, liuliu iha atuasaun nian. Para bele atua kazu ruma, tenke tuir regra. Tanba tuir lei uzu de forsa nian, ne'e la permite atu ita bele halo agresaun fíziku bainhira la iha reasaun ruma husi ema ne'e rasik. Mas iha kazu ne'e sira la iha reasaun ruma, ema kolabora, mas sira nafatin baku. Ne'e ita la hatene tanbasá. Se ita-nia PNTL hanesan seguransa mak nia hanesan ne'e, ne'e problema. Tanba ne'e maka ohin ita submete ona karta lamentasaun ba iha Komisáriu Jerál PNTL nian, señór Henrique, para atu bele loke prosesu ba iha oknum PNTL na'in-lima ne'e. No ita asiste ona ba iha Ministériu Interiór, ba mós PDHJ, ba mós Parlamentu, no sei ba mós iha JCP, tanba ita submete ona keixa ba iha Ministériu Públiku ligadu ho kazu ne'e maka PNTL na'in-lima ne'e halo. Entaun, ita hein katak iha tempu badak, bele iha notifikasaun husi Ministériu Públiku, para bele prosesa oknum PNTL na'in-lima ne'e, tuir dalan legál, tuir regra ne'e maka vigora iha ita-nia Estadu. Tanba ita lakohi para PNTL halo ba sidadaun sira arbiru. Entaun, ida-ne'e ita lakohi, ita-nia hakarak mak sira tenke atua tuir regra. Tanba ne'e husu ba públiku, ida-ne'e hanesan dalan ida, para kualkér kazu sira ne'ebé komete husi PNTL, ne'e ita konsidera violasaun direitus umanus. Bainhira PNTL halo ba sidadaun ida, ne'e violasaun direitus umanus iha Estadu. Entaun, saida mak ita halo, mak ita tenke aprezenta ba iha parte kompetente, órgaun kompetente sira para atu prosesa tuir dalan legál, ka tuir lei ne'e maka iha. Tanba buat ida keixa ne'e garantia ita-nia, garantia sidadaun nian. Entaun, bainhira ita hetan kazu sira hanesan ne'e, agresaun sira hanesan ne'e, ita presiza aprezenta para bele loke prosesu ba sira. Mezmu ke sira PNTL, sira mós hanesan ho sidadaun hanesan ita. Entaun, kazu ne'e sira halo, ita presiza keixa para bele loke prosesu ba sira. Ne'e tuirmai labele iha tan agresaun seluk ne'ebé akontese hanesan i halo arbiru de'it ba sidadaun sira. Entaun, ida-ne'e mak ita hakarak sai ba públiku, i hanesan portavós EUTL nian, lamenta kuandu PNTL temi EUTL iha momentu ne'ebá. Entaun, ohin ita akompaña kolega vítima, para bele akompaña prosesu ne'e to'o ninia finalidade, atu hetan nia rezultadu, hodi bele fó sansaun ruma, ka fó sansaun ruma ba iha oknum PNTL na'in-lima ne'e, tuir regra ne'ebé maka vigora iha ita-nia Estadu. Ida-ne'e maka ita-nia hakarak. Prosesu la'o ona. Públiku bele akompaña prosesu ida-ne'e. Kualkér kazu saida de'it, ita nafatin hein, no hein prosesu sira tuirmai. Ne'e mak ita-nia hakarak. Ba iha